Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini aku mau berbagi tips tentang cara bagaimana mengobati obat batuk secara alami. Di sini aku menyediakan asam, gula merah, garam, juga air panas. Simak videonya ya sampai habis. Nah, pertama-tama siapkan gelas yang kosong. Terus setelah itu kita buka asamnya. Ya, mungkin 2 juga cukup ya. Ini buat satu kali minum. Campur dengan garam secukupnya, sedikit aja. Terus dicampur dengan gula merahnya 1 sendok ya, 1 sendok munjung. Karena ini kurang munjung, ditambah lagi sedikit. Terus kita ulek-ulek biar gampang. Terus diulek-ulek. Nanti kalau udah diulek-ulek ini bisa dicampur dengan air panas ya. Campur dengan air panas. Terus kita ulek-ulek lagi. Terus aja sampai begitu. Nah, nanti ada keluar sampai bercampur merah gitu ya. Terus aja diulek-ulek. Nah, ini bisa mengobati obat batuk yang berdahak ataupun tidak berdahak ya. Batuk itu kan suka disertai dengan sesak napas. Nah, ini bisa mengobati batuk. Saya kan sudah rasakan sendiri dan alhamdulillah. Kalian bisa coba di rumah. Minumnya anget-anget ya. Udah selesai, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share. Nah, dan hasilnya seperti ini. Bisa diminum hangat-hangat. Insya Allah, dengan izin Allah pasti sembuh. Terima kasih buat yang sudah nonton. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.